Ndasubiye kubaramutsa mwese mudukurikira muherere mu bihugu vy'amakungu ya kure cane cane abari ku mugabane w'abanyaburaya abarijya no ku mugabane w'abanyamerika mwese mudukurikira muherere ku mugabane wa Aziya abari ngaha mu gihugu cacu Burundi intara amakomine imitumba ubucimbira imisozi bigiye bitandukanye bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye mwese ndabahaye kaze fyonda subscribe nibukoresha ururimi rw'icongereza canke wowe ukoresha ururimi rw'igifaransa fyonde s'abonner hama amakuru n'ibiganiro dutohoza ngaha kuya Kare TV bize bigushikako aho wibereye. Amakuru azindukiye ngaha mu gihugu cacu Burundi ibintu bibandanya kuba bibi cane mu mutekano ndetse no muri politike y'igihugu c'u Burundi bivanye n'amakuru ariko aragenda akwiragira amakuru arakwiragira mu butegetsi asevya canke aharabika ubutegetsi bwa Varisito Ndayishimiye ibihangange bitandukanye vyo mu mugambwe wa CNDD FDD birabandanya gucana canwamo. Neba rero utari wafyonda subscribe fyonda ko kugira ngo aya makuru n'ibindi biganiro dutohoza biza bigenda bigushikira. Aya makuru rero kandi hamwe n'ayandi kuko hariko haragenda havugwa uwahaye ishano umuhisi Petero Nkurunziza ari nayo makuru ariko aragenda acanacanishamo bamwe mu bihangange Bunyoniti twaramwishe abandi ntago yishwe Liyetona Keri Nkurunziza agashavu nawe karamurembeje nawe abandanya kwemeza ko umuvyeyi wiwe umuhisi Petero Nkurunziza yishwe n'abategetsi naho ataciye ashima kugira ico avuze. Bunyoni kandi uyu nguyu ari mwibohero amakuru iyo kwizigira amakuru yizewe neza nuko Bunyoni abandanya gutanga amakuru y'ukungeni umugambi wateguwe ati nishaka nzobizire n'ubundi mwanciriye umunyororo wo guherayo vyose nzabivuga nta na kimwe nzosiga inyuma namwe bizobagire ko ingaruka amakosha mwagiye mukora yose mukayanshirako mukayangerekerako nange nzovyisigura ko ntanga n'ibimenyetso vy'ukungeni mwaciye mubigenza. Ayo makuru rero Bunyoni yoba yasubiye kuyahande Bob Rugurika aya mbere niwe ayafise kuko murazi ko ukungeni vyaciye bigenda mu rubanza rwa Bunyoni yaciye yagirizwa ko akorana n'umumenyesha makuru Bob Rugurika atwara ikimenyesha makuru RPA Radio Africaine Radio Publique Africaine ndetse na Television Renaissance. Ivyo vyose ni ibimenyesha makuru Bob Rugurika aramutswa canke atwara ariko amakuru ariko aragenda acako amakuru atandukanye. Bob Rugurika avuga ko afise umuco kubagandaguye umuhisi Petero Nkurunziza naho vyaciye bigenda bivugwa abanyagihugu bagahakana ibihangange bikabandanya guhakana ari navyo vyatumye abanyagihugu batemera ko Petero Nkurunziza yaciye agandagurwa bivanye nuko abanyagihugu babizigiye abategetsi vyo baciye batangaza vyo vyarumvikana baciye bavuga ko uyu muhisi Petero Nkurunziza yoba yaraciye agandagurwa canke ahitanwa no guhagarara k'umutima ubwo umutima wahagarara nibwo ngo yaciye apfa ariko amakuru yo kwizigira mbere kandi Bunyoni wenyene ubwe akaba yifisiye umuco ukungene vyose vyateguwe na Varisito Ndayishimiye kuko yabona ko azoba ari igishusho mu butegetsi aho muhisi Petero Nkurunziza yari yaciye yiha ikibanza citeka igira imboneza yamaho mwibwirizwa shingiro yarahejeje gutoresha abanyagihugu bahejeje kuvyemeza ko ari we azoba umuntu asumba abandi ngaha mu gihugu c'u Burundi mbere mu ngingo zitandukanye. Umukuru w'igihugu yagomba kuza arafata Varisito Ndayishimiye canke uyundi wagomba kumusubirira mu gihe Petero Nkurunziza yagomba kuba akiri muzima yagomba kuza arazigiramwo uruhara akaba ari we afata izo ngingo. Varisito Ndayishimiye rero kuraba kungene yaragiye guhabwa ubutegetsi ariko atajambo afisemwo atangingo nimwe azoshobora gufata mu ngingo zikomakomeye cane atabanje kuja kugisha inama muhisi Petero Nkurunziza akaba ari nawe amwerekera uko agomba kubikora. Vyaramuteye
gutekereza ukungeni bakura Petero Nkurunziza mu nzira. Ico kibanza rero bakaba baraciye ngo bategura umugambi wo kumugandagura, kuko kumupfunga bitari gushoboka ngo babone ivyaha bamwagiriza imbere y'abanyagihugu. Muhisi Petero Nkurunziza yaribonekeza nk'umuntu yakoreye ineza abanyagihugu b'u Burundi, ku buryo kumupfunga bitari kwemera canke ngo bikunde. Inzira rero canke umukenyuro mushasha baciye batekereza kwari ukumukura mu nzira bakamugandagura. Bunyoni abandanya kuvuga uti rero umukenyuro wa mbere twari twatekereje wo gukura Muhisi Petero Nkurunziza mu nzira kwari ukumurasa, hama twaheza kumurasa tukabeshera abantu tukaba twateguye umuntu adakwije canke afise ubugwayi bwo mu mutwe mu gisagara ca Bujumbura, akaba ariho yagomba kurasigwa. Uyo muntu agaca atabwa mu mvuto akajanwa gupfungwa, akaba ariwe akurikiranwa ko urupfu rw'Umuhisi Petero Nkurunziza. Ariko uwamurashe yagomba kuba we yaciye yigendera, hama inkoho akaba yoyita ngaho uwo muntu w'umugwayi wo mu mutwe akaba ari we azofatwa ko ibikumwe vyatowe kuri iyo nkoho basanze ari ivyi mu masuzuma yagomba gukorwa. Ivyo rero umukenyuro waciye byibonekeza ko utashoboka bivanye nuko abanyagihugu bari barahejeje gutahura ukungeni ubutegetsi bwishe ababikira batatu b'abataliyano, aho baciye bagandagura hama bagafata umuntu adakwije mu mutwe, n'ubu akaba agipfunze. Uyo adakwije mu mutwe niwe yaciye ahagarikwa yagirizwa ko ari we wishe bajya babikira b'abataliyano batatu. Uyu apfunzwe kandi namwe murazi ukungeni uyu mugabo yaciye afatwa akajanwa gupfungwa, akaba ari we babeshera ko yagandaguye bajya babikira. No kugandagura Petero Nkurunziza navyo niko vyari kugenda, bagaca bavuga ko yamurashe agata inkoho. Iyo nkoho bakavuga ko ibikumu vyayisanzwe ko rero canke vyayitowe ko ari ivy'uwo muntu adakwije, agaca ajanwa gupfungwa. Naho babonye ko abanyagihugu bazotahura ko ari umugambi leta ikoresha wo kwica umuntu, hama bagaca babeshera abagwayi bo mu mutwe canke abantu badakomeye mu mutwe. Naho kandi Bunyoni abandanya avuga ko bateguye undi mukenyuro wo kuzomuha ishano rigategurwa rikajanwa n'umuntu w'umwizigirwa cane mu bihangange vyo muri CNDD-FDD, mu bagenzi ba Petero Nkurunziza, bivanye nuko muri politike nta mukunzi nta n'inshuti ibamo, n'uwo mwaba mukuvukana uramuhitana. Ivyo ni ibisanzwe muri politike. Vya kuvugwa ngo Muhisi Petero Nkurunziza yaratwaye neza, yari umugenzi n'abo bagabo b'ibihangange, vyo ntago birabwa, ahubwo harabwa ikigiye kuba mu mbere. Umukino wa politike nugukorwa nugukinwa. Bunyoni kuri ubu ngubu ari mw'ibohero, yashizwemwo n'uwo yahora abereye umushikiranganje wa mbere. Barategekanye barayoboranye ngaho muri Ntare Rushatsi, ariko kuri ubu ngubu yamutaye mw'ibohero amwagiriza ivyaha vyinshi, mbere n'itunga yari afise yari yararondeye kuva bava mw'ishamba, yaciye rimwe arihindura ibipapuro. Inyubako yari yarubatse zose yarazimunyaze, yarazimwatse. Kuri ubu ngubu vyibonekeza ko Bunyoni ata kintu na kimwe afise, nawe umugambi wa Gapapu biribonekeza ko nawe waciye umugerako. Ivyo byose rero biribonekeza ko muri politike ata mukunzi ubamwo canke umwanzi ahoraho. Ejo ushobora kuja kubona ukabona Bunyoni Evariste Ndayishimiye nibo bakunzi bakomakomeye cane. Ivyo kuvuga ngo rero bahitanye Umuhisi Petero Nkurunziza ngo niko vyagomba kugenda, ariko Bunyoni amakuru abandanya kuyatanga. Muze muraba hafi kugira ngo mukurikirane amakuru n'ibiganiro dushikiriza ngaha kuri iyi mbonesha kure ya Iyakare TV. Iyakare TV ikaba imbonesha kure ibashikiriza amakuru, ikabatohoreza ijya nino ibinyegezwa biba vyaranyegejwe n'abategetsi batandukanye, tukayabazanira mukayaronka bugufi mutagiye kubandanya kuyashaka kure.
turabandanya gukurikirana umumenyesha makuru Bob Rugurika kugira ngo aduhe n'andi makuru atandukanye ayo tuzoyabashikirize.